лиц старше 6 лет. Лето будет жарким! Фестиваль «Эктоника» и «Бабушкина дача» пройдёт в Чекериле 18 и 19 июня. Хедлайнер фестиваля «Эктоника» — Максим. Небо, помнишь сны о молчании? Хедлайнер площадки «Бабушкина дача» — Юрий Лоза. На мой блог. Успей купить билеты по специальной цене на сайте kassir.ru. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Умоесь, дуно мусо учкисьёсмы но кылзӥсьёсмы. Чырткемесь удмурт кырӟанэз яратӥсьёс. Туннэ ми куинь Светаос: мон, Светлана Кибардина. Мон, Светлана Белых. Мон, Светлана Пикулева. Но асьмелэн яратоно кырӟасьёсмы, яратоно коллективъёсмы, ӧтиськомы тӥледыз пукон коркамы. Тодамы вайыны вунонтэм удмурт гуръёсты но ӵошен соосты кырӟаны туннэ. Кин ке аслэсьтыз егит дырзэ, пинал вакытъёссэ тодаз ваёз, нош кин ке тодматскоз анай-атайёсызлэн шудон пӧлъёсысьтызы кырӟанъёсын. Озьыен, гажано эшъёс, али гань-гань пуксе креслоосады. Кызьы шуо самолётъёсын стюардессаос, умойгес керттэ ремешокез. Самолётъёсмы али лобӟозы но вуттозы асьмемыз. Сылай, сылай, кыӵе самолёт, кытчы тон лобӟид ни? Вунэтӥд шат? А кызьы асьмеос вашкала даурэ вуом? Удмурт классик вераз вал: кисань муртэ уг лоба самолёт. медаз злоба, адӟем уг поты. Вот, вот, но кыӵе но самолёт асьмеды ортчем дауръёсы уз вутты. Асьмеос отчы лобомы яратонлэн бурдъёсыз вылын. Нош яратыны бурдъёс асьмелы сётозы кырӟась сюлэмъёс. Вот радио. Али асьмеос меӵак эфире сылӥзы. Радио, Русаева яке тӥляд мар-а, Малинина туннэ кырӟа. Или вераське-а соос, мар каро соос? Кыӵе меӵак эфир, Света, уд адӟиськы-а, таиз «Ёспыр лыктӥсь» радио, асьмеос 60-тӥ, 70-тӥ аръёсын кылем даурын али. Соку но кыӵе меӵак эфир ӧй вал. Тани котькуд коркан «Ёспыр лыктӥсь» радио ужаз. Котькуд пичи гуртысь но калыкез шумпоттӥз со соку. Озьы, нош кӧня удмурт кырӟанъёслы удмурт радио калыке вӧлмыны юрттӥз. Калык кырӟан кадь куд-огъёссэ кырӟаськом али но. Чапак тани таӵе радио пыр удмурт калык кылӥз удмурт уӵылэсь Кузьма Ложкинлэсь куаразэ. Бе, тани мон тазьы пуксьысал, син азям пуктӥсько, кызьы сцена вылэ потэ Кузьма Ложкин, и кузьма аслэсьтыз чебер кырӟанзэ. Вот зол луысал, а. Эх, Света, одӥгезлы малпанэдлы кылдыны, быдэсмыны кылдымтэ Кузьма Ложкинэз асьмеос нокызьы адӟыны ум быгатӥське. Но одӥгзэ кырӟанзэ репертуарысьтыз гань-гань пуксьыса кылзыны быгатом али. «Арама кузя», Андрей Камалдинов быдэстэ. Андрей Камалдинов. Сюлмыд веськалзэ. Ой, чуть ӧй бӧрды. Зэм но, тани али синмез кыньыса кылзӥськоно ке вал, ведь син азе пуктыны вал луэ, ну, киноысь кадь суредэз, шудэ радио, гуртысь коркан. Тани тазьы, таӵе интыын пукыса, тодам лыктэ ӵуж мамае. Син азяды пуктэ ай, пе, ӝыт, мӧзмыт, удмурт радио ужзэ йылпумъяз ни, спектакльёс но ӧвӧл, соос вордӥськонъёсы луыло вал, ялан кылзӥськом вал. Спектакль но ӧвӧл ни, тазь ӵуж мамае пуксе но шуэ: «Ойдо серекъялом. Ойдо серекъялом». Ну, мынам та кырӟан бере воксё сереме но уг поты. О. Сейчас ӵуж маме карисько. Серем уг поты, мар-а? Света, калык тодэ ук. Смех без причины, признак дурачины. Ма, мугез кулэ ке, мугез но луоз. Ӵужмаме туж яратэ вал такмакъёсты, уката ик лякыттэмъёссэ. А такмакъёссы туж ӟеч, мар ке зэмзэ вераса, ведь синмаськемдэ но такмакъёс пыр усьтыны луэ вал дыр, собере аслыд но синмаськытыны. Кунултӥд, кутӥд, бергатӥд но йырзэ берыктӥд. Учкисьёсмы но озьы быгатозы кадь потэ-а? Быгатозы кадь потэ. Быгатозы. Али ик кин ке султыса, шулдырак гинэ эктыны быгатоз такмакъёс улсын. Эх, тазьы-а, мар-а? Жадиды ай шуса, мон туж жади, соин ик кутӥ киуж. Али тӥ, нылъёс, монэ дышетоды керттӥськыны. Уг быгатӥськы-а, мар-а, воксё керттӥськыны? Вунэтӥ ни. Соку малы кияд кутӥд пуко вал? Мон пукон коркан керттӥськыса пуко вал дыр. Черсыса но пуко вал. Ну. Черсын ке но быгатӥськод-а? Ог. Ачид уг. А мар сыре юаськод? Да оло тон быгатӥськод шуса. Ну, мон уг валаськы, брат. Эн кере тӥни, нылъёс. Туала вакытэ киужез тросэзлы воштэ компьютер клавиатураос вылтӥ чиньыосын лобан. Соин ик асьмеос Шугъяськиськом ини керттӥськыны но, черсыны но. Ичмаса компьютер пыр яратон но кылдэ, отын ик кысэ но. Ма, мукет ласянь, виртуальной яратон но кыӵе ке но мылкыд сётэ дыр. Озьы дыр. Ну, мон сямен, синмысь синме учкыса, пельысь пеле чебер кылъёсты кылыса, озьы умойгес дыр. А компьютер пыр марзэ валалод. Но кин ке оло вала но, асьмеос оло ум но валалэ ини. Но шӧдӥсько, кырӟан гожтӥзы та сярысь дыр, мон малпасько, Пантелей Кузнецов но Василий Ванюшев. Та кырӟанэз туннэ асьмелы быдэсто Наталья Ушакова но Андрей Камалдинов. Ойдо, пуд керттӥськом. Ойдо, мон дышето, мон туганады носки кертто. «Эн усь на, куаръёс» нимаське та кырӟан, быдэстӥзы сое «Кирпичкаос». Кияса ёросысь кырӟасьёс. Та кырӟан, мон малпасько, тросэзлэн адямиослэн улэ сюлмазы, гожтэмын вал дыр со тетрадьёсазы, но мон тани адӟи татысь песенникез. Тани таӵе тани тетрадьёсы, радиоысь но, кытысь но кылыса, кырӟанъёслэсь кылъёссэс. О, суредъёсын, сяська пушкын. Но кыӵе клавиатураен печатлаллямтэ. Вот. Котькуддылэн вань дыр таӵе нылъёс, нылкышноос, таӵе песенникъёсты вань-а дорады? Кырӟаськоды-а, нош усьяськоды на меда сое? Учке, татын кӧня кырӟанъёс. Кӧня Николай Шкляевлэн татын кырӟанъёсыз. Радио пыр чузъясько но, кинызы гожъяса кельто, лэся, вал. Вот Николай Шкляевлэн кырӟанъёсыз ас вакытаз туж зол вӧлмемын вал. Удмурт театрысь одӥг спектакль но солэн крезьгурезтэк ӧз ортчылы. Вот, «Нэние», «Эшмаса», «Эшмаса» татын, ну, туж трос, ну, 200-лэсь трос ке кырӟанъёсыз калыке кылемын, пе, солэн. Зол. А сое ведь ӧз пыртэ крезьгурчиослэн огазеяськоназы. Малы ке шуоно, крезьгурлы нимысьтыз дышетскемын ӧй вал. Крезьгурчилы дышетскемын ӧй вал. Малпаськоно ке, ведь со «Уй тылъёс» кырӟанэз понна гинэ но сое пыртыны луэ вал дуннеысь крезьгурчиослэн огазеяськоназы. Нош туннэ та кырӟанэз быдэстэ Алёна Тимерханова, «Уйдылъёс». Для лиц старше 6 лет. Лето будет жарким! Фестиваль «Эктоника и Бабушкина дача» пройдёт в Чекериле 18 и 19 июня. Хедлайнер фестиваля «Эктоника» — Максим. Хедлайнер площадки «Бабушкина дача» — Юрий Лоза. Успей купить билеты по специальной цене на сайте kassir.ru. Ну, мон ӧй шуысал, мон озьы кинэ ке возьмаса пуки шуыса. Уйёсы-а? Ачид мынӥськод вал дыр? А? Ачид мынӥськод вал дыр? Ог, супыр-супыр ишко вал. Нош уйвӧтад адӟиськод вал дыр, о ведь, гажанды собере. Ну, мар вераны уг тодӥськы, секрет. Малы ке шуоно, мон туж бер синмаськи. Мон егит, мон пересьмыса синмаськи ни. Пересьмыса соку ни? А егит дыръя мон ведь дышетскыны малпай. Эх, шушу. Но мӧймыса, мон малпасько, шӧдонъёсыз шо но золгес но, мургес но луо дыр, Света. Ой, сюлэм но шуна вал ведь. Визьмын яратӥськод ини. Усто мар верай, ачим но ӧй вала. Соин ик шӧдӥсько, кырӟан но туннэ сыӵе мур пыре кылзӥсьёсмылэн но, учкисьёсмылэн но сюлэмъёсазы. Наталья Ушакова но Андрей Камалдинов, «Шӧдӥсько». тодэ, яратэ, соос ог-огзы доры оло маин но лобыны, пумиськыны дась дыр. Егит пиос Иж Юпитер-3 мотоцикл вылэ пуксьыса, шонто мукет гуртэ, яратонзы доры. Вае, тодаз ваиз. Азьвыл зэм но Совето Союзын гинэ ӧвӧл, быдэс дуннеын Ижкарысь мотоциклъёс лобало вал. Но городмес, Ижкармес нокин но тодӥсез ик ӧй вал. Пытсам вал соку городмы. Кин ке Пытсамысь вань-а татын? Но гуртын улӥсьёс, зэмзэ вераса, озьы ик город шуыса уг но нимало вал Ижкарез, завод но тӥни. Нош тодӥськоды-а, ку Ижкар бадӟым городъёс пӧлы пыриз но город шуыса лыдъяськыны кутскиз зэм но? Мыным кадь потэ, со котьку бадӟым вал, пичи дырысеным. Со котьку бадӟым городъёс пӧлы уг пыры вал, сыӵе ним басьтӥз со 1974-тӥ арын гинэ, куке Ижкарысь Усовъёслэн семьязы вордӥськиз карын улӥсь 500 сюрсэтӥез адями, ӝыны миллионэтӥез. Син азям пуктӥсько, администрациысь кивалтӥсьёс люкенак люкаськизы но лыктӥзы со 500-тӥез пинал. 500 сюрсэтӥез. Ну, 500 сюрсэтӥез пинал доры, ну, анай-атаез доры вӧлдо. Сяськаосын, подгузникъёсын. Сыӵе подгузникъёс, Света. 1974-тӥ арын сыӵе кылэз адямиос прочь уг но тодо вал. Нош сяська ке, ну, оло, гвоздика вайизы дыр. Кыӵе даур ортчиз ини, кызьы меда улэ со Усов Сандырзы туннэ нуналэ? Умой, пе, улэ, Света, солэн аслаз но, пе, куинь нылпиез ини. Ма, нылпи со котьку шумпотонлы, котькыӵе вакытэ нылпилы шумпото вал. Удмуртъёслэн котьку пиналъёссы трос вал, яратӥськом вал, али но яратӥськом асьмеос пиналъёсты. Но малы ке но кулэсгес 12 интые одӥг, кык, куинь нылпи семьяын луэ. А кинлэн ке тросгес вань-а татын залын? Я, уг адӟиськы но, ӟечокъёс тӥ. Шулдыр корка нылпиен, шуо вал ук удмуртъёс котькыӵе вакытэ. Туала вакытэ но озьы мед луысал. Со сярысь кырӟа Геннадий Корепанов. Удмурт калык кырӟан «Пиё, пиё коркае». Учке ай, нылъёс, вить манет. Вот ведь улон вал-а. Тӥни та вить манет туннэ нуналлы 500 сюрс манет дыр. Тон сое заначка кельтӥд вал-а, мар-а, Света? А тӥ сюлмысь шедьтӥ. А коркась? А корка кылем. Мон тае вато, астым каро. Оло, берыктӥськозы ай со аръёс. Куке вить манет но асьмелэн матысь эшмы луоз. 60-тӥ аръёсы уждун сётъяны кутскизы ук, ай ведь. Вот 61 арын уждун, трудодень интые колхозникъёслы тани таӵе уксё сётыны кутскизы. Эх, берлогес но майбыр вал ай аръёс, одӥг копейкалы быдэс стакан газировка басьтыны быгатӥськом вал. Ведь одӥг стаканысь юимы, нокыӵе черъёс сярысь малпатэк. Ӧд-а юылэ, мар-а? Нош мон яратӥсько вал 20 копейкаен мороженоез. Басьтӥськом вал сое одӥген гинэ ӧвӧл, быдэс коробка. Ческыт ке, ческыт вал. Озьы табере кылдэ ни луыса сылод-а? Ма, о. Тодэ ваёнъёсы берытским бере. А мон тӥни та вить манетме весь тазьы люкасал, люкасал ке, а 5000 манетэн «Жигули» басьтыны быгатысал. Сал но сал, Света. Но зэмзэ вераса, коньдон мерттэтъёсы воштӥсько, нош кырӟанлы яратон, кырӟан гуръёс уг вужмо, уг пересьмо. Соин ик эшшо одӥгзэ азьло аръёсысь кырӟанэз кылзыны ӵектӥськом. Удмурт Элькунысь калык артист Геннадий Бекманов, «Укно но шоръёсад». Удмурт Элькунысь калык артист Геннадий Бекманов быдэстӥз «Укно но шоръёсад» удмурт калык кырӟанэз. Вот ваймоно кадь, огшоры кырӟан пыр, огшоры гур пыр сыӵе луэ вылэм вашкала дауре берыктӥськыны. Сомында выльзэ но тодӥм, вунэтэмзэ ни выль шуыны быгатӥськом, вуженыз но тодамы ваем вужзэ но, тодамы ваем тол пукон ӝытъёсты но, син азе пуксё тани таӵе кырӟанъёсты кылзыса гужем ужгуръёс но, кызьы анай-кенакъёс кусо кутыса турнаны вамышто, агай-атайёс комбайназы пуксьыса, тракторе пуксьыса гужем ужгуръёссэс бергато. Нош пичи пиналъёс я бакча уро, я ураметӥ тузон поттыса бызьыло, я пудо возьмало. Пичи дыръёссэ ик тодаз вайыса гожтӥз дыр Игнатий Гаврилов пеллян гумы сярысь кылбурзэ. Нош Иван Красноперов солы крезьгур кылдытӥз, озьы сыӵе чебер кырӟан кылдӥз. Та мусо кырӟан туннэ но вужмымтэ, лэся. Сыӵе мусо, сыӵе мылокыдо быдэстэ сое Пичи Пургалась пияш Егор Маштаков. 1974-тӥ арын асьмелэн та Ижкармы, шоркармы, бадӟым городъёс пӧлы пырыны кутскиз шуыса. Эшшо мар вал 1974-тӥ арын, тодад вай-а? Мар вал, зэмзэ вераса, мон соку вордӥськемын ӧй вал на, Света. Тодӥсько, мар вал, мар эшшо вал 74-тӥ арын. Нош мынам 5 арес вал ай. Уд салакос, о. А ведь 74-тӥ арын сыӵе всесоюзной стройка вал. Егитъёс пӧлын бум! Пуктӥське БАМ. Быдэс Союзысь, Совето Союзысь егитъёс, удмуртъёс но пӧлазы шонтӥзы Сибыре пуктӥськонэ. Историез мон но тодӥсько, Света. 50-тӥ аръёслэн шоразы, куке тон но вордӥськемын ӧй вал на ай. Вал мукетыз сыӵе ик бум. Тросэн адямиос кошкылӥзы Казахстанэ выль вылэз ӝутыны. Мынам карталэн но чыжы-выжыосыз отчы сюрес люкизы но пыраклы отчы кылизы. Отын Ижевский совхоз но вал ук ас вакытаз, тодӥськоды-а сое? Вот син азяды пуктэ ай, адями котумказэ люка, о, пыраклы кошке кытчы ке но дунне пыдсы, шуом ми, асьме понна дунне пыдэс ук ини со, а, Казахстан-а, Сибырь-а. А яратонэз кыле сое возьманы. Вот кыӵе кырӟан кырӟасалды тӥ, тугандэс келясалды ке Сибыре яке Казахстанэ? Кыдёкын-а тон, матын-а тон шуыса лыдӟылысалмы дыр, Света. Ну, тӥ со кырӟанэз тодӥськоды ук, а, соку кырӟалэ, нош мон кошко. Озьы, мӧзмонэз малпаса, Игнатий Гаврилов но Михаил Коробов кылдытӥзы дыр та кырӟанэз: «Кыдёкын-а, матын-а». «Италмас» ансамбльысь валтӥсь куараос, тодмо дуэт Анна Рыбакова но Анна Широбокова. Нош туала вакытэ но та кырӟан вожмымтэ, сое калык кырӟан шуыса кырӟалляло ни, быдэсъяло ни. Ну, кин ӧз вунэты на, кин тодаз вайы на та кырӟанэз, тросэз тодады вайды дыр, али ми сьӧры кырӟады дыр ас поннады. Вот зэмзэ вераса, таӵе мур гуръёс ноку но уг вужмо. Котькыӵе ужлы удмуртъёслэн вань асьсэлэн гурзы. Куно пыртон-а со, корка пуктон-а, о ведь. Эгра ёросысь ӵапак сыӵе мур гуръёсты быдэстэ асьмеос понна туннэ «Мур гур» трио. Эгра ёросысь вашкала мур гуръёсты быдэстӥз «Мур гур» трио. Зэм но, тани тазьы кырӟаса, мон малпасько, туж капчиен быдэстӥсько вал дыр ужъёс коркалэсь но ӝутэмзэ, ӝутскемзэ, кызьы валаса ик лыктоно ӧй вал дыр. Ма соин вылды, котькыӵе ужзэс секыт-а со, капчи-а, удмуртъёс кырӟаса быдэсто вал, нош корка ӝутон со шумпотон ук. Мыным потэ, вань удмурт кырӟанъёс сыӵе ӝожесь. Валаз, шулдырез ӧй вала, мар-а? Я, ини, валазы котькыӵе шулдырез вал, нырысь ик такмакъёс, кылсярысь. Кылзом-а, мар-а? Татьяна Хохрякова но Павел Кутергин. Кутӥсько, соос мыным собере, монэ куноялозы. Но мон тӥледлы но сёто, Яни, вунэтӥсько, тау. Мар тӥни, гажано эшъёс, кырӟам, серекъям, табере шутэтском. Ческыт сиёнъёсты веръялом. Кӧня ке вис ортчыса но озьы ик пумиськом. Нош собере, кызьы шуо туймыйылъёс, дискотека! Для лиц старше 6 лет. Лето будет жарким! Фестиваль «Эктоника и Бабушкина дача» пройдёт в Чекериле 18 и 19 июня. Хедлайнер фестиваля «Эктоника» Максим. Небо, помнишь сны о молчании? Хедлайнер площадки «Бабушкина дача» Юрий Лоза. На мой блог. Успей купить билеты по специальной цене на сайте кассир.ру. Азьланьтӥськом вунонтэм гуръёслы, кырӟанъёслы сӥзем та концертмес. Таяз люкетаз ӧтиськом тӥледлы милемын ӵош берытскыны 90-тӥ аръёсы, кылем даурнэн 90-тӥ аръёсаз одӥг пукон коркаосты воштӥзы клубъёс. Клубъёсын кузёяськиз ни светомузыка, магнитофон, арганэн гинэ. Ой, оло мар луисько, юзырке йыр луисько со аръёсты тодам вайыса. Воксё но отчы берытскем уг ни поты. А тон озьы сӥтэм-садтэм кариськод 90-тӥ аръёсты. Тросэз понна та вакытъёсы, тросэз вал нырысьсэ. Мон тани туж шунытэн тодам вайисько. Клубысь но эктон ӝытъёсты, школаысь но дискотекаосты, нырысетӥ синмаськонъёс, нырысетӥ яратон. Ваньмыз со 90-тӥ аръёс. Ну, конечно, мон кӧня ке тӥледын соглаш. Тазьы крезьгурез учконо ке, асьмелэн удмурт культураын, эстрадаын бадӟым воштӥськонъёс луизы, соиз зэм. Соиз сярысь мон уг вераськы, мон мукетъёссэ малпай вал шуак. Соиз озьы шуи. Кӧня выль нимъёс потӥзы, удмурт эстрадаез чебертӥзы, шулдыртӥзы, туннэ но соос асьмелэн. Геннадий Бекманов, Геннадий Ганьков, Анна Плотникова, Геннадий Кузнецов, Николай Постниковлэн кырӟанъёсыз калык азе потӥзы. Удмурт Элькунысь калык артист, Кузебай Герд нимо премилэн лауреатэз Геннадий Бекманов усьтэ кыкетӥ люкетсэ концертмылэсь «Эх, арганэ» кырӟанэныз. Геннадий Бекманов. Гитараез ведь нокызьы но эстрадной кельтур инструмент уд шуы. А кыӵе мур-мур пыӵамын со асьмелэн поп-культурае, мар верамез, калык инструмент. Тани поп-культура шуэмысь 90-тӥ аръёсы, кунгожъёсы султӥськем бере, кыӵе но крезьгур ӧз лыкты асьме доры. Рокез но, панкез но, нош зэмосъёсыз гинэ шедьтӥзы кылзӥсьёссэс. Тани учконо ке, со аръёсы ик кылдэм театръёс пӧлысь фольклор театрез, верано ке, «Айкаез». Кыӵе чебер ужало соос туннэ но. Нош тӥ понна кузьым вайиз Россиысь дано, Удмуртиысь калык артистка Светлана Смагина. Нош аръёс ортчо но, ортчо нуналъёс, инмысь туриос кадь лобыло соос. Жин-жин жингырлы шудэ, Россиысь дано удмурт элькунысь калык артистка Светлана Смагина. Сэрепи аръёс, а тодӥськоды-а, нылъёс, со аръёсы ведь асьмеос миллионеръёс но вал. Янчике коньдон уг тэры, а ӝыны толэзьлы сяна уг тырмы. Так и Мерседес басьтытэк кылиськиз. 60-тӥ аръёсы Жигули басьтэмед потэ вал, ведь вань азяны. Табере шестисотойзэ оло басьтэмед потӥз ни. Хоть эмблемазэ кадь бордам дыртыса ветлысал. И вообще, 90-тӥ аръёсы тыныд кӧня арес вал, Света? Нормально вал. Нормально вал. Вот в том-то и дело, кылькумын золгес выроно вал. Кин соку улонлэсь ӧрзэ шедьтӥз, со туннэ дворецъёсын улэ. Мон малпасько, мынам сямы сыӵе ӧвӧл дыр, яке мажор ӧй вордӥськы. Тынад гинэ сямыд сыӵе ӧвӧл, Света, вань творческой калыклэн сыӵе дыр сямыз. Соос тодо ук, ужзы оло пусьтыр коньдон уз но вайы шуыса, но гожъяськытэк уг быгато, сцена вылэ потыса кырӟатэк уг быгато. Удмурт Элькунысь калык артист Геннадий Кузнецов тани дворец ӧз басьты, нош бакча дальяз. Отчы писку но мерттӥз, йӧлпу. Пумиталэ Удмурт Элькунысь калык, Россиысь дано артист Геннадий Кузнецов. Не успела. Нош али шулдыртэмез. Кышное мынам Дарья, туганэ чебер Марья, мылкыдэ инмын поръя, атасэ мынам чоръя. Дарья, Марья, вань дыръя, мон уг ёрмы та дыръя, мон уг ёрмы та дыръя, Дарья, Марья, вань дыръя. Кабакын секта Дарья, коньякын удэм Марья, мылкыдэ ялан поръя, атасэ умой чоръя. Дарья, Марья, вань дыръя, мон уг ёрмы та дыръя, чик уг ёрмы та дыръя, Дарья, Марья, вань дыръя. Табанен сюдэ Дарья, пельменен чебер Марья, мылкыдэ поръя, поръя, атасэ чоръя, чоръя. Дарья, Марья, вань дыръя, мон уг ёрмы та дыръя, чик уг ёрмы та дыръя, Дарья, Марья, вань дыръя. Дыртыса шырто аръёс, воштӥсько улон ныръёс, шитаськы луэ, Дарья, акыдэ чебер Марья, паймисько ни куддыръя. Атасэ шергес чоръя. Эшкаське монэ, Дарья, пыкылэ туган Марья. Дарья, Марья, вань дыръя, ёрмиськид ни та дыръя, ёрмиськид ни та дыръя, Дарья, Марья, вань дыръя. Мылкыды ни поръя. Атасэ уг ни поръя. А мыным каково? Ярданэн веша Дарья, чужонэн улля Марья. Дарья, Марья, вань дыръя, улӥськиз тылъя-буръя, улӥськиз тылъя-буръя. Эх, Дарья, эх, Марья! Кивалтоз, Геннадий Васильевич. Да, Дарья-Марья кырӟанзэ Геннадий Васильевич. Варвараез учкыса, мар-а гожтэм. Кин тодэ, зэм но, 1992-тӥ арысен кутскыса, 10 ар ӵоже мынӥз «Санта-Барбара» сериал. Ӝытлы быдэ удмурт калык выйылӥз Америкаысь семья кусыпъёсы. Ишмаса ачиз Санта-Барбара кыл но, карлэн нимыз шуыса тодӥськом ведь, ас понназ луыны кутскиз асьме калыкын. Кытын ке но йӧспӧртэм кусыпъёс кылдо ке, семьяын-а, коллективын-а, отын пырак Санта-Барбара шуиськом, али кино ведь. Ну, Санта-Барбара шуысал мон Геннадий Бекмановлэсь но со аръёсы творчествозэ. Я кыӵе ке Раяез со ушъя, я кыӵе ке Идаез, Идалы сӥзе кырӟан, яке воксё Мона Лизаез данъяса кырӟа. Нош ачиз весь ӧпкеле: тон, пе, весь мынам ӧвӧл на. Тон ӧвӧл мынам. Кылъёсыз Галина Романовалэн, крезьгурез Геннадий Бекмановлэн, быдэстэ Удмурт Элькунысь калык артист, Кузебай Герд нимо премилэн лауреатэз Геннадий Бекманов огназ. Тон ӧвӧл мынам, тон уд лу мынам, ыштыны гинэ шедьтӥськем тонэ, ыштыны гинэ шедьтӥськем тонэ. Ойдо ӵош пуком, ваче син учком, пичи шудымылы туннэ шумпотом, пичи шудымылы туннэ шумпотом. Та мӧзмем дыръя сюлэмме туннэ ӝамдэлы ке но, буйгатэ уд лу, ӝамдэлы ке но, буйгатэ уд лу. Мон ӧвӧл тынад, мон уг лу тынад, мон уг кенжыты яратон тылӝур, мон уг кенжыты яратон тылӝур. Удмурт Элькунлэсь калык артист Геннадий Германов. Куддыр дыръя рекламаосты но учкиськод но, кыӵе ке пӧртэм товаръёс вань гуръёс шоры. То нылы мынам, то нудлы мынам шуыса малпаськод, кызьы милям Светлана Кибардина. Жигули но ӧвӧл солэн, Мерседесэз но ӧвӧл, дворец но ӧз басьты. Маиз гинэ ӧвӧл Светлана Кибардина мынэм. Ачиз Москваын улэ. Но туннэ асьмемын. Ну вот, реклама сярысь азьланьтоно ке, удмурт калыкмы реклама пыр оло кыӵе ӧвӧлтэм тодылымтэ арбериос сярысь тодӥз ведь, ну, мукет ласянь урод но ӧвӧл дыр со, тодӥм со арбериос сярысь но бырйыны луонлыкмы кылдӥз. Пицца яке перепеч, удмурт тыпыртон яке рок-н-ролл. Рок-н-ролл гурез удмурт эстрада ас вакытаз вуттӥз-поттӥз, шуыны луоз, «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь кырӟась Вячеслав Дуркин. Туннэ асьмемыз рок-н-ролл эктытоз, шулдыртоз «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь кырӟась Наталья Ушакова. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Только туннэ, только тӥ понна удмурт рок-н-ролл! Сэрыське шудали крезьчи, укыды укыр капчи, устэм тон кыскачи, ойдо сьӧрам туклячи. Рок-н-ролл, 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 рок-н-ролл. Эскеро ай одӥг пол, мар сыӵе со рок-н-ролл. Эскеро ай одӥг пол, мар сыӵе со рок-н-ролл. Рок-н-ролл, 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 рок-н-ролл. Эскеро ай одӥг пол, мар сыӵе со рок-н-ролл. Экты, чупырес, мугоры луоз веськрес. Рок-н-ролл, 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 рок-н-ролл. Эскеро ай одӥг пол, мар сыӵе со рок-н-ролл. Эскеро ай одӥг пол, мар сыӵе со рок-н-ролл. Гажано эшъёс, нош али йыртэмын ӧвӧл. Мон кырӟасько но эктӥсько, нош тӥ чаписькоды туж зол киосмес выллань. Ваньмы ӵош! Наталья Ушакова. Ну, рок-н-ролл. Туж модно вылэм ас вакытаз та эктон, зэмзэ вераса, рок-н-ролл. Мода шуид но, сереме потӥз. Тодам вайи, кызьы дӥсясько вал со новый русскийёс 20-тӥ аръёсы. Йылсо ныролакомы туфли, спортивной штан и чыртыязы Пӧлыз та зарница почка. Эшшо нош жильы шу. Жильы. Нош эшшо эмезь буёло пинжакъёс, тодӥськоды на. Тазьы учкиськод но лель пиджакен, эмезь буёло пинжакен адӟиськод но, о, таиз новый русский шуса учкиськод, да? Али серем, но соку туж данъясько вал асьсэлы бусыр подон вал. Ярам ай, со модазы ортчиз. Но зэмос кырӟанъёслы мода уг ортчы, нылъёс. Озьы ведь? Озьы. «Сюрес дурын» озьы нимаське кырӟан, кудзэ Наталья Ушакова но Галина Платонова но ас дыраз быдэстӥзы. Нош туннэ асьме понна сое быдэстэ Павел Смирнов. «Тулкым» ансамбль. Ну, озьы сокае, конечно, сураськимы. А вообще-то ачиз Павел Смирнов янгыш, со сюрес дурын сылэ вал. Попутка возьмаса. Соин ик ми сураським шуо, да, мар-а. Соин ик та янгышмес тупатӥськом, али ӧтиськом Павел Смирновез «Сюрес дурын» кырӟанэн. Пумиталэ. Павел Смирнов но Николай Самсонов. 90-тӥ аръёсы берытскыса тодэ лыктэ, 96-тӥ ар вал дыр со. Нырысьсэ Удмурт Элькунын кылдӥз удмурт кылын вераськись эфир радио, «Ингур» нимаське вал со. Тодӥськоды на? Вот та «Ингур» радио котыр берганы кутскиз удмурт крезьгур, ну, искусство но шуыны быгатоз, луоз дыр, со вакытысь удмурт кырӟанъёс тужгес тросэн чузъяськизы со вакытэ. Эфирын поръяз, гурлаз эфирез нуись Валерьян Исламгареев. Со озьы ик лыдӟылӥз иворъёсты но, кудъёссэ гожъяса дасяллязы корреспондентъёс. Одӥг пол озьы иворъёсты лыдӟыкуз, Валерьян лыдӟиз, лыдӟиз но, ӧжытак карыса шуэ: «Таиз ивормес мон ачим но валаса ӧй вутты на ай». Мон малпасько, туннэ чузъяськись кырӟанъёсты ваньзэ валаса вуттӥськоды дыр, гажано учкисьёсмы. Эшшо одӥгзэ кырӟанэз тодады вайытыны ӵектӥськомы. Нимаське со «Шуныт омыр» шуыса. Пётр Захаровлэн кылбурез, крезьгурез Сергей Колеватовлэн. Быдэсто элькунысь калык артистка Галина Платонова но Наталья Ушакова. Чукыр базьы шатра. но Удмурт Элькунысь калык артистка Анна. Галина Платонова. Галина Платонова, пушказ. Мукет дуннее выйи кадь ни мон, 90-тӥ аръёсы выйи ни кадь берлань. Тодӥськоды на, ас вакытаз тани концерт залъёсты но, музейёсты но, театръёсты но воштӥз вал калык понна барахолка. Мар ке кулэ ке, вамыштӥськом базаре но, тӥни ачим ас вакытаз сыӵе вӧй кисьтэм кадь куртка басьтӥ вал. Ну, бадӟым вал, ӧз яра. Нош ветлӥськод вал базаре тӥ шонгыр кынмытозь, ой, ведь толалтэзэ. Пыдкутчан мертано-а, шуба мертано-а, кырын, урамын ваньмыз. Вот Аня Плотниковаез тодам вае, со ачиз вераз вал, кызьы базартӥ дублёнка утчаса ветлаз. Вот нырысьтыз лыктэм татчы восточный рыноке, о. Тото пе куазь кезьыт, одӥгзэ дублёнкаез мертасько, бадӟым, мукетсэ пе мертасько, пичи, озьы пе жумми ни, о, кынми но ни. Малпасько пе, тӥни таизэ мертало дублёнкаез, тэриз ке, всё, номыр шоры учкытэк басьто. Мертам и тупам чапак вылаз. Продавец но пе шуэ: «Ой, девушка, как вам хорошо, прямо как будто на вас сшито. Я вам скидку сделаю, покупайте». Анямы пе шуэ: «Не надо скидку, я и так куплю». Сэре озьы ик басьтэм-а? Озьы ик басьтэм. Пирог кутӥ потыкуз пе малпасько: «Э, та мыным ведь дунтэмгес вузаны турттэ вылэм, вот калтак». Вот Анна Плотниковалэн нош кырӟанъёсызлэн дунзы уг ортчы 10 но, уг усьы 10 но, 20 но ар ортчыса. Анна Плотникова, вунонтэм гуръёсты. Туж бадӟым салам тӥ доры потӥ. Декабрь толэзе мон ветлӥ Новосибирске, Заволокинъёс доры, отын кык передача снимать каризы, «Играй, гармонь» передача, ведь. И ветлыкум, тау. Туж, туж бадӟым салам вераны косӥзы быдэс Удмуртилы, Удмуртиын улӥсь калыклы. Туж, пе, яратӥськом Удмуртие ветлыны, особенно, пе, кыӵе, пе, тӥляд лирической кырӟанъёсты удмурт кылын. Кыӵе, пе, тӥляд дӥськутъёсты, кыӵе тӥляд эктонъёсты, шонер веразы, ой. Кыӵе, пе, тӥ, что, пе, келян быгатӥськоды, что пумитан, пе, быгатӥськоды, что келяськыны. Тоже быгатыны кулэ, ой. Озьыен, тани та кырӟанэ али, кудзэ мон кырӟало, туж, как, кемагес гожтэмын ни но, со уг пересьмы, вот, милям пересьме вал ни но авторъёс. Тӥ но эн пересьме. Я, вала. Я шорам пальмовисько, я учкисько шундытэ, мылкыдме озьы шат юри, возисько тон тодмотэ. Синъёсы но, синъёсы но, уно ночкаос таӵе. Уг возяз, уг йылы чода, мар веразы соос весь. Синъёсы но, синъёсы но, уно ночкаос таӵе. Уг возяз, уг йылы чода, мар веразы соос весь. Мон тонэ яратӥсько но, тупалом медам ӵоше. Тон шоры мон учкисько ке, учкисько кадь мур гоже. Синъёсы но, синъёсы но, уно ночкаос таӵе. Уг возяз, уг йылы чода, мар веразы соос весь. Синъёсы но, синъёсы но, уно ночкаос таӵе. Уг возяз, уг йылы чода, мар веразы соос весь. Нош синъёсы но, мар синъёсы но, оло шорад учко, оло эше шоры. Кин тодэ ни. Синъёсы но, синъёсы но, уно ночкаос таӵе. Уг возяз но, уг тоды, кыӵе мар мылкыдоесь. А глаза твои, глаза, словно многоточие. Когда полюбишь ты меня, тогда узнаю точно я. А глаза твои, глаза, словно многоточие. Когда полюбишь ты меня, тогда узнаю точно я. Для лиц старше 6 лет. Лето будет жарким! Фестиваль «Эктоника и Бабушкина дача» пройдёт в Чекериле 18 и 19 июня. Хедлайнер фестиваля «Эктоника» — Максим. Небо, помнишь сны о молчании? Хедлайнер площадки «Бабушкина дача» — Юрий Лоза. На мой блог. Успей купить билеты по специальной цене на сайте кассир.ру. Удалтӥз, удалтӥз, о, улӥсьёслы. Ачиз Анна Плотникова соослэн клубазы ужаз. Но Можга ёросысь Быдӟым Сур гуртын но улӥсьёслы удалтӥз, шуыны луоз, малы ке шуоно, клубен кивалтӥз соку со аръёсы Геннадий Ганьков. А тодӥськоды-а, нылъёс, Геннадий Ганьков уж дураз бадӟым лопата кутыса ветлэ вал. Уксёзэ мар-а лопатаен омыръян малпа вал? Уксё дыр ай. Клуб котырысь лымыез сузя вал дыр. Уд тоды. А мар-о? Со шугъяське вылэм, гурт калык сое ужась уз шу шуыса. Малы ке шуоно, гурт калык понна заводын ужась, тракторен, фермаын ужало ке, со ужась адями. А кырӟан, эктон — со уж чотын ӧвӧл, соин сое ужась мед шуозы шуыса. Асьтэ бадӟым лопата кутыса мынэ вылэм уж дураз клубе. А кырӟа ке, со азьтӥбъяське, пе. А мон малпасько, мар али гримёркаын лопата ортӥське вылэм, иське, со Ганьковлэн-а, мар-а? Ай, вот наоборот, та вот кутъёсын. Вот ведь менталитетмы асьмелэн, но ведь, нош зэмзэ ке, Геннадий Ганьковлэн кырӟанъёсыз кутсконысеныз ик кӧня мылкыдъёсты бугыртӥзы, соку ик хитъёс луылӥзы. Туннэ ке но, туннэ тросэз калык кырӟанъёс шуыса но вӧлмемын калык пӧлын. Укмыстонэтӥ аръёсысь хитъёссэ быдэстэ Удмурт Элькунысь калык артист Геннадий Ганьков. Туж бадӟым тау, яратоно эшъёс, туж бадӟым тау. Нош таиз кырӟан нимаське «Тулыс сяськаос ӝужаку». Тоже со калык кырӟан луэмын, котькуд кыӵе ке празднике мынӥськод ке, ӝӧк сьӧрын кырӟа уло ке, со калык кырӟанлы пӧрмемын, мон озьы малпасько. Озьы кадь ик. Ойдолэ, кин кылъёссэ тодэ, ӵош кырӟалом ваньмы. Мыным юрттоды, я валай. Трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Тулыс сяськаос ӝужаку, шулдыр возь вылтӥ ветлыку. Трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Сое ӵошат я шундыен, чебер лель пиштӥсь сяськаен. Шуэ со кырӟа сюлэмен, тылпу кадь ялан куромен. Шуэ со кырӟа сюлэмен, тылпу кадь ялан куромен. Озьы но тазьы но шуи, ялан выль кылъёс быръылӥ. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Тулыс сяськаос ӝужаку, Ӟечокъёс. Кыӵе со луэ яратон. Удмурт Элькунысь калык артист Геннадий Ганьков. Удмурт сямо, удмурт сямо, удмурт мылкыдо, удмурт тусо шуыны быгатӥськом Геннадий Ганьковлэн котькуд кырӟанэз сярысь. Соос туж чебер чузъясько сцена вылысь но, куно карон пӧлын но, ӝӧк сьӧры пуксьыса, мылысь-кыдысь быдэстӥськом калык кырӟанэз сямен. Тӥни сыӵе соос, калык кырӟанъёс, лулэз, сюлмез бугырто, йыре кылё, лулэ кылё. Малы ке шуоно, сыӵе огшоры кадь кылъёссы калык кырӟанъёсын, но сыӵе соос муресь, мур малпанъёсты бугырто, мылкыдъёсты бугырто, философскоесь. Пырак али чузъяськоно кырӟан кадь. Удмурт калык кырӟан «Сяська пӧлы лёгиськи но» быдэсто Татьяна Хохрякова но Павел Кутергин. Татьяна Хохрякова но Павел Копыркин. Али тани мӧйыос тросэз егитъёсты пыкыло, кырӟало, валало ини шуыса. Юон дыръёс но ведь кыӵе ке тамадаен, кинэн ке ортчо, нош асьмеос, ну, егитъёсгес, кырӟаны, ну, кылъёссэ но кытӥ ум тодӥське. Нош 90-тӥ аръёсы на тани ӝӧк сьӧры, сюрес вылын мылон-ветлон-а, валтӥсь интыын кырӟан вал. Тодӥсько на, тани милемыз школаысь пыкаен нулло вал, ёросэн Лепургала, автобусэ пуксьыса вуттӥськом, оло, кырӟан вуттӥськом ини. Одӥгез милям яратоно кырӟанмы вал со вакытъёсы Владимир Возняковлэн «Ӧй вал-а» кырӟанэз, малы ке шуоно, со дырлы туж сыӵе туала шӧмо вал. Туж шумпотӥсько, туннэ та кырӟанлы выль улон сётэ шуыса. Андрей Корнилов. Ну, сразу эшъёс верало, чуть-чуть ыльгес луиз кырӟан, малы ке шуоно, кык нунал куаре вообще ӧй вал, аранжировказы но. Я больше не мар но вера, кылзӥське но дунъялэ. Тӥ понна, спасибо. Кин тодэ, монэн ӵош кырӟалэ. Тодӥськод-а, тодӥськод-а, тон мыным уд улы, малпанъёстэ вераськод-а, оло, нош уд улы, нош монэ тон валаськод-а, ой, нунал мон мӧзмисько, син азям тон азьвыл карид, ой, ветлам но адӟисько. Ой, уг лушкы, уг вала, тон уг ке вала. Ой, уг лушкы, уг вала, малы тон али ӧвӧл. Ой, уг лушкы, уг вала, тон уг ке вала. Ой, уг лушкы, уг вала, малы тон али ӧвӧл. Кызьы лымы усем дыр, тыл-толэзь маке уг кӧл на, одӥг пол тонэ адӟи дыр, вераны кылъёс ӧвӧл. Кызьы лымы усиз нош, тыл-толэзь мересиз, тонэтӥ но мон тонэ но, вераны кылъёс ӧвӧл. Ой, уг лушкы, уг вала, тон уг ке вала. Ой, уг лушкы, уг вала, малы тон али ӧвӧл. Ой, уг лушкы, уг вала, тон уг ке вала. Ой, уг лушкы, уг вала, малы тон али ӧвӧл. луоз уно, одӥгназ шундымес мед дыр. Бен соин а, бен соин дыр, тыр толэзь котьку огназ. Вераны кылъёс уг шедьты, мар меда мынам сюлмам. Туй пилем но, вуй толэзь но, пыраклы мынам сюлмам. Ой, уг валаськы, уг вала, вала тон куке ӧй вала. Ой, уг валаськы, уг вала, малы тон али ӧвӧл. Ой, уг валаськы, уг вала, вала тон куке ӧй вала. Ой, уг валаськы, уг вала, малы тон али ӧвӧл, малы тон али ӧвӧл. Давайте, давайте, давайте. Андрей Корнилов быдэстӥз Владимир Возняковлэсь кырӟанзэ. Али малпано ке, уг кустоны тӥ аръёсы, и сыӵе шумпотон каръяське сюлмын, малы ке шуоно, ӵапак со аръёсы элькун статус басьтӥз Гербер праздникмы. Кармас Пельга палан, Кыркмас шур дурын, Салля палан, Кыркмас шур дурын ортчиз одӥгез Гербер. Со вал 94-тӥ аръёсы кытын ке но. И ӵапак соку чузъяськиз «Визыл, визыл шур дурын» кырӟан Кияса ёросын. Та кырӟанэз кылдытӥзы Александр Белоногов, нош гурзэ гожтӥз Семён Вахитов. И малпано ке, тӥни та кырӟан Кияса ёрос понна зэмос гимн луиз но шуыны луоз. Туж чебер кырӟан, туннэ сое быдэстоз Николай Анисимов, нош юрттэ солы Иван Котельников. пиджакъёсын, эмезь буёло пиджакъёсын, кызьы тӥ шуиды ини, о. И сыӵе таза егит воргоронъёс. А мар мес асьмелэсь таланы? Таза ке, со тоже мое. Таза воргоронъёс. Собере, ну, заводъёсмы ӧвӧл, лавкаосмы ӧвӧл, тынад Мерседесэд но ӧвӧл. Гозыре, кинъёс со меда отын сыло горд пиджакъёсын, горд пиджакъёсын. Ма, я сое сердечко со, Света. Шаян вакытсэс тодазы ваиллям. Эх, мынам «Шаян йыры» нимаське кырӟанзы. Ойдо, муртъёс, шутка. Сердечкоос, эх, мынам шаян йыры. Кирпичкаос вал со. Вот, Владимир Константинович, аръёсты шуиськом но, коть маке но, нылъёс, тау шуыны кулэ дыр бустонэтӥ аръёслы. Удмурт калык тужгес но, малы ке шуоно, чапак та аръёсы асьме калыклэн асваланэз будӥз кыдаз. Озьы удмурт кыл но ужерысь сай улысь потӥз, куаш-куаш чузъяськыны кутскиз. Удмурт егитъёсмы но удмурт лымзэс уг вато, удмурт сямен верасько, удмурт сямен кырӟало, сцена вылын но чебер-чебер пото. Уг вунэто ортчем аръёсысь кырӟанъёсты но, нош азьланяз вордӥськозы, асьмеос тодӥськомы, выль кырӟанъёс. Шудо карозы соос выль кылзӥсьёсты ӵуказе но. Нош тӥ туннэ но шудо луэ. Для лиц старше 6 лет. Лето будет жарким! Фестиваль «Эктоника и Бабушкина дача» пройдёт в Чекериле 18 и 19 июня. Хедлайнер фестиваля «Эктоника» — Максим. Небо, помнишь сны о молчании? Хедлайнер площадки «Бабушкина дача» — Юрий Лоза. На мой блог. Успей купить билеты по специальной цене на сайте kassir.ru.